Kardom don marli atum, adak adi lapu rat pen kachingki chethan lapen jasemet pet abangke rat ahongjai along jongsi kopine alam klanglo pulotangte la kachesong kapangdang pon thekthe ako sitame konane konane ke lamthe abang chepachoi nangkok lapen chethan nangkok. Si jasemet pet abangke non dak ketok, kapaklang pon labangke CM akehai rat aphan kachongthui lapen rat aphan kapalu abangke non anta ingtontelang lapen non an abangke rat aphan kapamanghu pon loksi keklemlang. Political party along kekhibom, keklembom, party along keklembom abangke haladak chipudun thai avelo isi alamlo. Ta non abangke methang elongle ephelang aphan karjap amen pen non palu ponbomlang. Atumi athepi abangke lapu iklo. Atumi tumi dik, non malom abangke mass joining program pu, mass joining program ta kenangsot kopi potong ne abang hala ke chinedetlo. Alanglitum abang pulo Karbi Anglong along abangke havar 26 ta Karbi atum si, BJP si alangtum kacharibom. BJP si town committee ana BJP, LAMPS chairman ana angton BJP, angkangpi ke Karbi Anglong along pu laso ateng pune angton BJP sai selo pulotangte pini jopar ni osomar osomar ta o esi nangli mass joining keklem lok dode sangse akenangsot kopilo ma. Dode sangse pini tangka akror akror tangka kevar lapu abangke bill long vangve, payment chelong vangve, rat atum kesung kasiksak tangka maha kave kasiksak tame jopar ni jopangthang arnivang dode sangse laso mass joining program tame kachipu abangke Karbi Anglong along ke BJP si pachapdetlo, BJP sai selo, BJP sai selo pulote kopi apotsi mass joining keklembom kenangsot dolang. Ta labangke to party alamlo, labangke neli ahin menang pudun are ye thai avelo. The jasemet pet abangke non nangli lamvoi kipi jasemet pet Team Karbi Anglong lapen CM akehai Tuliram Ronghang aphan neli ahin men. Alangli abang pulo, alangli abang kipu abangke jasemet pet abangke PGR VGR kachesong atum ta non abangke non ansi kachechinilang pusi pu. PGR VGR lapen longle phelang aphuthak kachesong abangphu asongja atum non ansi kachechinilang, lasi non kachini pusi non abangke PGR VGR kachesong atum an abangke non ke BJP along nang join dun-etlo, BJP alongsi vang-etlo, non ke nelitum alongsi nang klemdun-etlo pusi pu. Lasi kopi apotsi la-an kapalu kapalom aretlo, pi apotsi la-an lam kaparting aretlo, pi apotsi la-an kachobai aretlo. Pini arni anta PG dak, PGR VGR kachesong abangphu atum pen abangke ladak ke pini arni party along nangkedun pu abang dak avelang. Komane inut banghini dokok tahai mane, ta hala inut banghini nangkedun juyat abangphu atum anta nanglitum koso a-level tongne alangtum kepadono, pathakno, keklem kedam kapasiksak, kosonsi labangso akachesong PGR VGR kachesong nangpaphukdakji ma, kosonsi labangso PGR VGR kachesong ajakong abang nangpabopji ma, kosonsi laso kachesong abang nangpabopdetji ma puke jopar ni jopangthang arnivang dode sangse laso bidi loksi nanglitum kiri. Halaso bidi lok nangkiri pen laso kachesong abang paham nangpo, paham nangpo pu pen, penang atum aphan abangke mane aphan tangka maha pen bailo, mane aphan bidi sore pen bailo, mane aphan isi, isi, isi halaso kebai pen halaso lamvoi pen abangke penang atum aphan abangke pini adung chibi ponlonglo, cheponlonglo ajak atum aphan, hala abang pudun thai, halalo siang deng abangke. Lasi non abangke alanglitum abang pu abangke pini PGR VGR kachesong atum ke pini abangke chesong abang avelo abangsi ning arong thurong. Pini PGR VGR kachesong atum aphan ke pini van-etlo, pini ke nelitum alongsi nang klemdun-etlo, pini nonsi ning chirui dolang pu. Pini ta non ta ningjeji, kevangjilang arni ta ningjeji, aphrang mane ningjebomlo. PGR VGR along labangso Karbi alongle phelang aphuthak kachesong halabangso karjap along jasemet pet abangke sub judice pu abangke la mentu neta labangke pini jongsi sub judice o choklo, sub judice pu pi aphansi kipu ma ke nelitum ta chinilo. Sitame pini sub judice pini Uttar Borbil along VGR along pini pi apotlo ladak alangtum kengkam si chejor amdedet nang anta. Uttar Borbil along dingmelo lason pulotangte. Pini ladak Kheroni Girls School alongle along pini ladak arnivang Hangkong Kheroni Girls School alongle pu laso Girls School alongle ta non chepajok thelang. Laso alongle along chiri 25 dokai laso alongle pini labangso alongle komatlo kacherai pulote pini dak keche kede kebe aso atum chini ding atumsi pini Bihari atumsi pini laso alongle cherai thip. Pini dak Phelangpi PGR along tame alanglitum abang pulo biri ingkaiji pu tender call lang lang 5 crores and 36 lakhs pini labangso tender ke call tangdet pen pini laso asai nang chengthek thelang. Sok ke esi abang ahidi pensi abang lirseng sanglo haladak. Hem kachikim non atum dode sangse. Bang latum kopilo puke nai eta non ke eviction nangklem-ik thelo latum ap-elo pusi bang nangpurong. Lasi non abang ke jasemet pet rat aphan kapalu kapalom halaso abangsi klem thurong. Pini Karbi Anglong arat pen abangke chesong abang ta avedet nangpo, Karbi Anglong arat pen ke rat aphan khei aphan kerai-iji aphan pressure group abang ta avedet nangpo, angkangpi amat si pini abangke pini Team Karbi Anglong mate BJP alongsi chepa-ok-etsi halaso atengsi pini man nangpo pu bisar si ponlo. Lapen anpar abang tame non abangke pini Dhubri along lapen Goalpara district along, Karbi Anglong along abangke pini ningkan isi hini sose kachesong, halaso kachesong along jasemet pet abangke eviction klem nangji pu kachesong. Longle phelang chok nangji pu. Dhubri lapen Goalpara district along non long ko-an ne 1 lakh bigha sose non kapajoktang. Hele amu ke-ap atum ke-aplo, chetheng atum chethenglo, chechok atum chechoklo tame non pu non pen ta labangso eviction keklem ingtontelang. Lapen anpar tame pini Karbi Anglong along give and take policy along haladak pen abangke pini agreement chetok-etlo haladak ta havar krephli, rong krephli kali. Havar krephli si haladak abangke penang adak thedung pini Chinthong havar ke pini Meghalaya si pini pondetlo. Keponji aphan si non dak chesik chedang klem ponbomlo. Sitame pini abangke Team Karbi Anglong atum inchi isi longle pithekthe pu atum si pini ke Chinthong ahavar angkang isi an ke pini achitim ke pini pondetpo Karbi Anglong alongle. Pini Team Karbi Anglong atum lamthe isi chepaklang thekthelang. Dhubri along, Goalpara district along pini haladak abangke longle kapajok alok abidi si keklem eviction lok si keklem PGR VGR putame Karbi Anglong a-PGR VGR ke non anta amen klangdundelang. Halaso amen ke klangdundedet pini arni elongle phelang jokjelang, give and take policy abang longle nangkeponpi, PGR VGR ta longle phelang jokjelang pu ining kipung si ahokpet abangke chepaklang thunei non apor. Pini BJP alongle kedo a-Karbi atum puvoiphit pusitame, pini Congress alongle kedo a-Karbi puvoiphit tame halabangso ning kipung si chepaklang nangji. Ta non abang kopilo kemanthu abangke, non abangke atumi dik hejong abangke Karbi Anglong along BJP a-Karbi atum, BJP a-Karbi atum abang kopilo keklemthu abangke, pini ehem hongthu abang, ehem tikup abang, pini ehem hongthu abang, emethang elongri phelang dak ne methang ne keng hongthu ne heng hongthu abang chibikoksi, pini Udalguri Dhubri along pini haladak Goalpara along pini eviction keklem, halaso aputhaksi pini Thanksgiving mate Chief Minister mate Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma aphan Thanksgiving mate kachoro amei si kedengthu. Kilu tong chepaklanglo ma mate kere tong kachitin. Lapen anpar katherak meme lapen ning kejang meme alam kopisi kedolang. Pini along aprek Assam angkangpi along along aprek along aprek jongsi eviction klem thek pulotangte Karbi Anglong along ta nangklemnoi puke pini party isivet tame alangtum pressure chipi theknei. Ta halaso pressure chipi thekthe, parlin kopilo keklemthu abangke Thanksgiving mane choro thurong. Halaso kachoro abangke ahokpet abangke mane latong kipudam abang ho pini Karbi Anglong along kalilo, haladak eviction klem chot choklo, Karbi Anglong along klemkle ta choklo, hala ma ning cheparongdun ke. Pini Goalpara along, pini Dhubri along hadak abang eviction klemlo. Pini Karbi Anglong along nangklemkle ta choklo, halaso hala ma pudam puke. Lahelo si kaikir chipubomlo ke Karbi atum ke party lapa-an si party kapathelo, nikur kopine mata chetine dedi, nekhei kopilo mata hala ta chetine dedi, ne komat ma lapen Karbi komat ma pu anta hala anta chetineji ilitum ke. Pini pressure group keman si pini ke party isivet puvoiphit pusitame along kaprek akhei, kaprek a-district, kaprek alongri along keklem abang phu atum anta jongsi pini party isivet keklem atum anta jongsi pini pressure chipi thek pini Karbi Anglong kedo a-BJP a-Karbi atum pini pi apotlo pressure chipi thekthedet ke. Pini party ahin pen pressure pi thekthelo, pi thekthelo, hala party ahin pen pressure kipi thekthe anparta hala rat aso pen pressure kipi abang phu atum aphan anta halatum aphan ason suri alam pen keperji aphan kabor-i. Non neli jongjong aphan mentally nelitum aphan labangso kachesong nangpabopji aphan ko-an angdengsi nelitum aphan nangpasiksak ma, ko-an angdengsi lamthe lam kacharju nang ma, hala ke nelitum kachesong atum anta ladak angton chechini-etlo. Lasi laso abangke rat ta manghu nangne, PGR VGR kachesong atum ta non abangke non ansi kachechinilang pu abangke lake rat aphan kethan abangke Karbi Anglong arat atum anta non ke PGR VGR aputhak abangke manghu nangnelo. Lapen hala kachesong atum anta alangtum non kroi-etlo pusi nanglitum ta lale kroinoi pu abilam alam si kepon. Lasi rat atum aphan nangpamanghu bidi, rat atum aphan nangkethan nangkebai ta alam bidi, athe give laso mass joining a-program along abangke komane Ingti sangho aphan sorsapo, komane Rongphar sangho aphan sorsapo, komane Atokbi sangho aphan sorsapo, mass joining puta jasemet pet abangke la kasorsa lok. Lapen anparta labangso PGR VGR along kachesong inut banghini kachesong keklang abangphu atum anta. Mane inut banghini aphan tangka pisi pasorsa toiji. Mane aphan arnisi hedong inut banghini atum aphan nangsorsa. Komane aphan 700 tangka pisi amuka arong phar aphan lapu le sorsa noi pusi ketoi thuthu. Script pipame pipame si nangpasorsaji. Akaprek puthai ave arnisi ta chethan noi ilitum. Longle joknai pusi chesong chot ke. Pini party aphan itum kapinrem kasorsa dun pu kali ke. Non ke nelitum ke dak phelangpi ke PGR ke cheterek si heno dak lo the nelitum ehem tikup amat dak. Arnivang kopisi kepho ma, kopisi kachetong ma, konat kosong deng ma, kosonsi katherak ma, kosonsi kedono ma ke nelitum si chechini ladak. Apotsi chesong nangkok, arjap karjap nangkok. Lapen laso abangsi lasi Karbi Anglong arat angkangpi atum abang ta labangso arat ke alam ke manghu nangne. Labang ke pini Team Karbi Anglong kachari atum jasemetpet abang ke la BJP beng la, jasemetpet abang ke la, jasemet la, kengsang aso atum aphan kaphere vote bank kaselam lapen alanglitum akengpak arum kedokok ajoine si pini thangnat ta alun klem ahedet. Lapen alanglitum ke amethang akhei komat ma kopi ma alangtum chechine, alanglitum kachini ke methang tangka maha lapen jakong halasi chechini chot. Lasi rat atum halaso abang pini CM komat ne kaningje, pini Team Karbi Anglong komat ningje, komat ne hal kopi ne kaningje, hala abang thangna manghu nangne, labang ke pini PGR VGR atum mane inut banghini atum dunjui tahai. Pini inut banghini atum dunjui tahai pu amat pini Karbi PGR VGR kachesong angkangpi aphan masi pini ladak kipulin kipujoi hala abang itum klem nangne. Pini Litsong Rongphar donoi ave noi, pini Edison Tokbi donoi ave noi, pini komane Bidang Lang donoi ave noi, pini komane chesong abang pu pini mane Samson Ingti komane Angtong Ingti Kathar pini donoi ave noi, labangso kachesong abang ke mo a-ove, a-ove tame longle phelang kacherai, longle phelang kacherai kom lapen longle kachinghon lapen longle kacherai dun lapen Karbi kachepathe labang ke ining along emethang ivi lapen ining alongsi chethap thot nai labang ke. PGR VGR kachesong pu komane amen irkok ma lapu jasemet thangna lake jasemetpet rat det pen kethursi longle kacherai iji pu isi atomon, isi atomon laso ahormu ke. Lapen isi pen abang ke rat atum abang labangso alam klardak pen chinilo pusi mathalo lapen kachesong keklem kedam abang chengthu le thotji lapen chengthu nangpo. Non apor jongsi Assam angkangpi along jongsi eviction klem thek pulo tangte, যদিহে অসমৰ অন্য জিলা, অন্য ডিষ্ট্ৰিক্টত, অন্য ঠাইত যদি ইভিকশ্যন উচ্ছেদ কৰিব পাৰে, তেনেহ'লে কাৰ্বি আংলঙত জনগোষ্ঠীৰ প্ৰতি ৰক্ষণাবেক্ষণ দিয়াৰ প্ৰতি যিটো বিজেপি চৰকাৰ আছে বুলি সদায় মানুহে এটা মন্তব্যখিনি এটা দাঙি ধৰে। সেইকাৰণে কাৰ্বি আংলঙত যিহেতু ইমান দিন ধৰি, 2 বছৰ ধৰি মাত মাতি আছে, এটা সংগ্ৰাম চলি আছে, এটা আন্দোলন চলি আছে, যাতে নিজৰ মাটি ভেটি সুৰক্ষিত ৰখাৰ কাৰণে মাত মাতি আছে, যিহেতু কাৰ্বি আংলঙত অতি শীঘ্ৰে ইয়াত উচ্ছেদ চলিব লাগে, তাৰ পিছত ইভিকশ্যন হ'ব লাগে, PGR VGR হওক বা যিমানখিনি বেদখলকাৰী হিচাপে অনা অসমীয়া অজনজাতীয় লোকে যিমানখিনি মাটি দখল কৰিছে, সেইখিনি মাটি মুক্ত কৰিব লাগে আৰু সেইখিনি মাটিত উচ্ছেদ অভিযান চলাব লাগে বুলি সেইটো বাৰংবাৰ আৰু অনাগত দিনত যিমানখিনি, যিমান পৰাপক্ষত আমি যিকোনো ক্ষেত্ৰত নহওক কিয়, আমাৰ ফালৰ পৰা আমি সেই আন্দোলন কৰাখিনি সেইটো আমি আগুৱাই যাম। Lasi laso alam abang ke itum chepaklang dak nai lapen laso alam ke nelitum rat aso det kali. Labang ke BJP along kedo Karbi atum ta labangso alamthe abang chepaklang nai. Lapen penang atum pu, ethe alam neli pandusi neli apor ta dopiklo, neli panhok helo. Ethe alam penang atum pulo, penang asong japo atum Karbi Anglong along. Ihut isi Karbi Anglong along PGR VGR alam ke labangso alamthe kecheng ahut, labangso kachesong kecheng ahut ke me thakthak lang thakthak Karbi Anglong along havar 26 along ta along tin chetoite, charnene, chipupe, chetoite, chejongje. Tangka maha ta chipipe, chirungre. Sitame halaso ahut abang ke me thakthak lang thakthak chetoi jokplot, chehang jokplot, charne jokplot atum kachehang, karjap kachesong. Tangte pini labangso PGR VGR kachesong atum ke non kacheklang from komane Edison Tokbi, komane Angtong Ingti Kathar, mane Litsong Rongphar, mane Bikrom Rongphar, komane Bidang Engleng, mane Biso Teron, latum chotlo ma non PGR VGR kachesong arpu kedo ke. Labangso PGR VGR longle joknai pu ke anuttin a-Karbi, anuttin Karbi kurpho, anuttin a-Karbi along ta labangso longle kejok nangji pu arpu abang ke anuttin along ta do. Pini neliphan mane ning nangdokdi abang dokoklo, Litsong Rongphar ke pini ke, lake bang kopine methang bidi aphansi bang methang aphan cheparok kaji aphansi bang si chesong chot le choklo, neliphan ning nangdokde pontok nangchesongde noi. Nanglitum jongjong ta men chesong me ke. Pini komane Angtong Ingti Kathar aphan ning dokdedetlo, pini mane Edison Tokbi aphan ning dokdedetlo, pini mane Samson Ingti aphan ning dokdedetlo, pini komane Biswajyoti Teron mane Bidang Engleng aphan ning dokdedetlo. Aning dokde pulote pini dak kachesong asan chomon chesongdedet ra, nanglitum ta chesong melo ke tangte. Kedamtang apor ta lapusi itum kachesonglo ke. Ahavar tin alongri tin si pini prekjam si chesong jam tame atomon ke elongvet si kejaplo. Longle jok nangji. Lasi pini labangso longle phelang kachesong pini Litsong Rongphar atum along, Edison Tokbi atum along, Angtong Ingti Kathar atum along chesong unvek nangji pu aphan kali. Alanglitum alongsi arjap unve de labangso kachesong, chesong me pu lapu kali kente. Kachesong ke, chesong rapet eklam vet le arjap rapet ingni rapet pe pusitame, kachesong alamthe atomon abang jongsi pajaplo pini halaso abangsi kenangji. Ta non abang hala, tovar kachepek-i abidi. Amuka ke lapu le, amuka atum ke lapuson le pu. Jongsi ahok hak, jongsi kachesong vek pule nahok hongjai along le pini chesong arjap ta choklo. Pini Karbi Anglong anuttin a-Karbi, anuttin abangphu, asitin asong. Pini song pharo isi sose pini Karbi Anglong along kedo. Pini ahut si me thakthak langthak non a-Karbi ke non kesok puna me kecho Karbi kalilo. Aphrang a-Karbi kalilo pu ning arong meset. Me thakthak langthak thak kethur a-Karbi. Pini korat lo laso Karbi kedo kente. Lasi non ta kehamlo pu ta mate inut banghini vet tame lapuson akachesong abangke pini jasemet pet isi kachesong isi issue ason hok nangne. Laso kachesong ke lake mo a-ove, a-ove, mo nelitum labangso pirthe sining ruretik pini nelitum neli chethe avedet, non PGR kachesong bom atum pini nahok achatai le do, nahok le do pini kek-et dam-et pusitame penap penapdik tame labangso longle phelang kachesong karjap kai keraikomji aphan ke anuttin abangphu ta laso aphan ke arjap pet lapen aning lapen avi alongsi chibi nai. PGR VGR kachesong ko hala ilitum kachepangthek nai kali. PGR VGR kachesong atum, PGR VGR kachesong asong ko hala le chepangthek nai kali. Nelitum ning kachibi nai abangke, nehem do, nehem kom, nehem rai, nedung nerai atum, longle phelang pini bang ko-an lo pini kacherai abang kedo ke. Karbi Anglong along pini 10,434 square kilometer along ang pen pini Karbi alongle ko-an lo kedolang. Parok aso pini bang ko-an lo kacherai abang kedo ke, hala abangsi ilitum abang pangthek nangji. Lasi amutpi abangke ilitum anuttin acherok tok pen do nangji. Non anta Karbi atum chelar thekthelang pulo chelarsi chelar thekthelo. Lasi penang asongja atum ta penang an keklem kedam atum ta jongsi kachetonte do pulo tangte nanglitum lamthe isivet ta chepachoi me. Pini penang atum pulo non PGR VGR kachesong bom atum ke pini mane ke, bidi sonsuri lam me lam no pen pini akoi kepidun dolo mane ke tangka chodet tangho, mane ke lapu tangho, mane laben tangho, amek hini theklongle jasemet pet abangke kachesong kapabobji mane sonsuri akoi nangpi atum dolo pi apotlo pulo tangte hala lo pine kachesong atum chethak bo pu. Ahok penang atum lapu, laso a misconception abang do ta dolo. Lasi ongdung atum labangso kachesong rat ahongjai along kachesong jongsi non nelitum keklem kedam bom kachesong jongsi aning kangsamse lapen kachetonte jongsi dokok pulo tangte nanglitum jongjong in pen kachesong ahongjai along arjapjedet pusitame nanglitum Facebook along an ke lamthe isi an ke toktha. Facebook along lamthe isi an ke ningjetha. Nanglitum kachesong ahongjai along le vangve pusitame nanglitum nangningli ning kehang longle phelang kerai pu halabangso kerai lamthe isi an ke chepaklangtha. Non ke lamthe isi ta chepaklangkle. Rat ahongjai along ta cheklangkle. Sitame pini anut kaprek atum pini kachesong ke lake election kethur aphansi bang mane kachesong chot. Tangka maha aphansi kachesong chot. Tangte pini tangka maha kalipin aning aphan mathathepin atum. Election kethur aphan aning kehanghepin atum pini alanglitum pini konatlo kedo-et kente. Pi apotsi kachesong aklam along vangvedetlo. Lasi halaso abang itum rat pen chepakeng pon seroi nang, kachidin pu kali, kachejong pu kali sitame ilitum kachidia seroi, kachepakeng lapen kachinghon pon seroi pen itum labangso ingthir-et pen ingsamjin pen itum laso abang kachesong kapangdang abang pangdang pon bom nang, klem pon bom nang. Lalo jasemet pet ba lasi keklem kedam abidi abang itum chepachoi nang, chethan nang, chehang nang, cheparju nang, bidi sore laso abang ta itum cheparju nang, komantu kosonsi keklem pon ma, chingvai seroi nang, parjapon bom nang. Lasi labangso kachesong achatai ke hok nangne pusi aphrang kecheng mana hok heretlo. Karbi chepathe nang, laso kachesong aphan pini song isi bak asong senglote, song pu abangsi chephak lipo, chitur phun lipo pusi, song ta hok nangne pusi, laso atengsi vangbomsi pini arni anta laso kachesong ke Karbi aphansi pahemphu vetlo. Pini komatlo Karbi pini pini Litsong Rongphar aphan nangpangthek nangne. PGR VGR komatlo kachesong pini Litsong Rongphar aphan pangthek nangji pu kali. Edison Nokbe aphan pangthek nangji pu kali. Angtong Ingti Kathar aphan pangthek nangji pu kali. Labangso akachesong pangthekji pulote Karbi angkangpi aphan chepangthek nang. Karbi angkangpi aphan chejong nang, Karbi angkangpi aphan chepangthek nang, arpu kedo-an komat mat abang pusi arpu kedo ma halaso abang itum chepangthek nang. Lasi itum cheparju nang, chethan nang, lasi jasemet pet abangke non malom mass joining along along lam kepon. PGR VGR kachesong atum ke non ke ning chirui dolo, non ke nangchesong selo tangho, non ke netum alongsi nangklemdun-etlo, non ke netum alongsi vang-etlo pu Team Karbi Anglong kachari akehai CM Tuliram Ronghang pen chenglok Team Karbi Anglong atum pen kadokave do-an ta lapuson loksi lam kepon. Lasi halaso abangke rat atum manghu nangne. Un-an ke itum labangso abangke ning chibine kosonsi vi phik kibuna. Karbi hai-etlo pu kosonsi ining nangketeng ning duk pen mekri buset. Ining cheparong halabangso ning chekhang itum ining karong ning cheparong set. Halaso abang jasemet pet abang itum abang ning chetene nangne lapen Karbi atum katherak nang halaso katherak nang abang ning chethap-e nang. Non isi alam abang than-ikpo, chethan-ik nang. Phelangpi pijar along ke haladak abangke non jasemet pet abangke hem chulom ke ington laplo hem kekim. Non hadak hem kekim kachecheng thuloklo. Hem kekim abang chingtonte pinlilo non. Kapachar ninglok lilo. Longle kethok lok lilo. Longle pacheklam lok le pi apotlo pulote nelitum aphan nangphlung un-elo, nangphlung thekthelo pu. Pi apotlo. Kephlung atum an aphan ta pini Karbi Anglong ahemphu, arecho, Karbi Anglong ahem adipo kachekrong abangsi pini kachesong atum aphan ta pini aphu keber dunlok, angphun kangdoi dunlok pulote pini halaso parok atum kosonsi pini kaphere dorlang. Lasi ning abang chethap nang, anuttin chilin seroi nang, neli lamthe kaningje atengsi angton chokpet lapu kali the, pini isi hini alamthe charjulo me. Kadokave do-an aphan tame choro-ikpiklo, lamthe charju seroi bang 100 aphai sose ahin pen nelitum ahin pen jasemet pet lamthe chepachoi seroi, charju seroi so pusi lasi laso abang itum manghu nangne, lapen